Malawi Today. Ili kudutsa mavuto a njala, mavuto a umphawi, zinthu zokwera mtengo, mabizinesi asokonekera, mavuto ndi ambiri osayamba. President Chakwera sakuasiya amphawi ndipo palibe mwana amene akhale kunjako akufuna kupita ku skulu chifukwa choti iye ngosawa. Takulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Takhalani pompo. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa chipani cha UTM Madalitso Kabambe wati ali ndi mayankho pa mavuto a zachuma omwe dziko la Malawi likukumana nawo pakadali pano. Akabambe ayankhula izi dzulo pamene amafika mu mzinda wa Mzuzu komwe akuyembekezereka kuchititsa msonkhano pa bwalo la Katoto. Mlangizi wawo a Patricia Kaliati komanso wofalitsa nkhani za chipanichi a Felix Njawala ndi ena mwa akuluakulu omwe atsagana nawo pa ulendowu. Akabambe akulongosola. Dziko la Malawi likudutsa mavuto a njala, mavuto a umphawi, zinthu zokwera mtengo, mabizinesi asokonekera, mavuto ndi ambiri osayamba. Ndiyeno ifa UTM Sunday tikhala tikulongosolera Amalawi tikutambasula mfundo zimene ifa UTM tizayike pamodzi ndi cholinga chona kuti tisinde dziko lathu mu nkhani zachuma ndi chinthu kuyambira pa 16 September pano. Ndiye tikuamema anthu akuno ku Mzuzu kuti abwere ku msonkhano wathu wa Katoto kuti adzamvere mfundo zimene ifa UTM tayika pamodzi ndi cholinga choti tisinde dziko lathu kuti dziko lathu liyambe kupita pabwino. Ifeyo ndokondwa kwambiri kuti mmene tikufika mu Mzuzu muno tapeza chikhamu cha anthu, chikwembi cha anthu chimene chatilandira. Tidapanga kusidapa msonkhano wathu waukulu wa convention konkuno, ndiye chipangire msonkhano wathu waukulu lero ndikoyamba kubwera kuti tidzalankhule ndi anthu akuno ku Mzuzu komanso kuno kumpoto pa ndondomeko zimene tayika pamodzi ifeyo a UTM zimene tipititse ku general election imene bwa kutsogolo kuno. Ndiye tipoti yambe kutambasula mfundo zimenezi. Apolisi ku Blantyre amanga ochita malonda ena pamene nduna za malonda Vitumbiko Mumba inayendera sitolo zawo zimene zikuganiziridwa kuti zimagulitsa katundu pa mtengo wosavomerezeka. Malipoti akusonyeza kuti zina mwa sitolozo zimazembanso kupereka msonkho pogulitsa katundu opanda kupereka malisiti. Amumba anayendera sitolo ya Saya Investment Kulimbi atamvetsedwa kuti sitoloyi imagulitsa ntchito lisiti limodzi kwa anthu angapo pozemba kupereka msonkho. Mwazina sitoloyi imagulitsanso mabelo akaunjika pa mtengo wokwera. Pakadali pano mzika ina ya dziko la China ayinjatanso poyiganizira kuti imazemba kupereka msonkho pa malonda komanso kugulitsa kaunjika pa mtengo wokwera. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wauza ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Dayang mu mzinda wa Lilongwe kuti atenge mbali yayikulu popititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Achakwera anena izi pamwambo wopereka masatifiketi kwa ophunzira 66 omwe amaliza maphunziro awo okhudza unamwino komanso ukadaulo wa mauthenga amakono pa sukuluyi. Pemphero Malimba olemba ripoti ini. Achakwera atophunzirawa akuyenera kugwiritsa ntchito luso lomwe apeza maphunzirowa popititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino pamene dziko lino lili ndi masomphenya ofuna kudzakhala dziko lodzidalira pa nkhani ya chuma. Iwo anati dziko lino lingatukuke pokhapokha Malawi eni ake atamayika chidwi kuti dziko lino lipite patsogolo. Remember that development and growth happens through partnership. Mkulu wa sukuluyi Asoyu Chang anaraonetsetsa kuti atukula ntchito zakaperekedwe kamaphunziro pa sukuluyi. Nduna za maphunziro a sukulu za ukachenjede a Jesse Kabwira anati nduna wawo ndi odzipereka popereka maphunziro apamwamba a sukulu za ukachenjede. President Chakwera sakuasiya amphawi ndipo palibe mwana amene akhale kunjako akufuna kupita ku skulu chifukwa choti iye ngosauka. Zimene zonso ife kaya tikagudubuza kuti tigwira pena paliponse kuonetsetsa kuti mwana amene wasankhidwa atani agwire ate kupita m'masukulu. Kumbali yake mmodzi wa ophunzira amene amaliza maphunziro pa sukuluyi Glory Jack anati ndiokonzeka kutenga kumbali pogwira ntchito zosiyanasiyana zotukula dziko lino. Ulendo wautali
zaka 4 kupanga maphunziro si chinthu chophweka. Pamakhala zinthu zambiri zomwe zimatha munthu kupingapinga kumano kufika panopa ndi chinthu chachimwemwe kwambiri. Pamene tafika apa ku dziko kuno ayembekezere kuti kukubwera manesi, ma ICT, ma engineers amene akhoza kutukula dziko la Malawi muno mosavuta chifukwa taphunzitsidwa ndi anthu apamwamba komanso experience. Sukulu iyi idakhazikitsidwa ndi bungwe la Miracle for Africa Foundation pamene idayambitsa sukulu yosula namwino mchaka 2010 komanso yosula akadaulo ona za mauthenga amakono mchaka 2014. Mkulu wa bungwe la Tobacco Commission Godfrey Chabola wapempha ophunzira amene alandira ma certificate ya diploma pa sukulu ya ukachenjede ya Mwimba kuti akhale patsogolo kuchita kafukufuku othandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake a Malawi 2063. Achabola alankhula izi kumponera mboma la Dowa pamwambo opereka ma certificate kwa ophunzira 12 amene amaliza maphunziro a ulimi pa sukulu ya Mwimba mboma la Kasungu. Achabola kufotokoza zambiri kwa Mphatso Mbang'ombe. watu ndechita chachitukuko chifukwa kupitaku kufunika nyambata mphamvu katamenewa kuti maphunziro amene akutengaja akagwiritsa ntchito kumasipitako sikuti mkhaja mokayi koma uli malimidwe maphunziro onse akagwiritsa ntchito chifukwa iwo ndi amene apitirize kuza patsogolo chitukuko. Mkulu wa bungwe la Agricultural Research and Extension Trust Albert Changaya wati mwambo wopereka ma certificate kwa ophunzirawa ndi chitsimikizo kuti sukulu ikuchita bwino. Tili wokondwa kwambiri chifukwa tapereka ma diploma ku ana pafupi 120 amene taonjezera pa ana oposera mwina 1800 amene akhala kupanga graduate kumbuyo kuyambira 2001 mmene college inatsekulidwa. Andi ana amene watawalandira ku world kuti apange zodabwitsa zimene taphunzitsa ku makampani osiyanasiyana kumene akapeze ntchito. Mmawu ake mkulu wa sukulu iyi Mayi Trinitas Singani Malunje ati ndi wokondwa kamba kuti sukulu yawo makamaka yakwanitsa kupereka ma certificate iwa. Maphunziro athu amene timapanga kukolegi kwathu timalimbikitsa kuti ana aziphunzira zimene timaphunzitsa ndiwo akuzidziwa asapupule kuti munthu awalembe ntchito koma akazipitsa ntchito zimene anaphunzira kuti khapa mwayitirira pawo. Womenyera ufulu wa anthu a Memory Ngosi ndi a Caleb Ng'ombo wapempha mabwalo a milandu kuti azenge mwachangu mlandu kudza nzika ya dziko la Netherlands a Wim Axter yemwe akuganiziridwa kuti anagona ndi anyamata achichepere. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre, Ngosi ati ena mwa anyamata omwe anachitiridwa nkhanza aonetsa kukhumudwa ndi momwe mabwalo a milandu akuyendetsera mlanduwu. Mlanduwu udayamba mchaka cha 2020 pamene a Axter omwe amayang'anira makamaka zachuma ku Timotheus Foundation adamangidwa powaganizira kuti adagona anyamata omwe amamenyera kupindula ndi thandizo la maphunziro kuchokera ku bungweli. Ngosi akufotokoza. Ife ndokhumudwa zedi ndipo tikulephera kuti tikambe bwinobwino kuti kodi chikuchitika ndi chani kuma khoti kwathu makamaka pa nkhani ya mlandu wa Axter amene akuganiziridwa ndithu kuti anapalamula mlandu ogwirira ana anyamata ku Timotheus Foundation. Uyu ndi munthu amene yowa ku Netherlands uzagwira ntchito kuno nkuzapalamula mlandu umenewu koma tikulephera kuma khoti kuti tionesese kuti mlandu wake kuyenda mwachangu. Tinayamba mu 2021 kufikira lero kuyenda kuma khoti, tinapita ku Constitutional Court kumene ukanapereka ruling yawo. Timayembekezera ndithu kuti mlandu umene uyambe mwansanga ndipo atatipatsa date yatsopano ya pa 11 September ife tinabwera tikuti tizifika ku court anatuza kuti yaya magistrate amene ameneka kutenga mlandu asamutsidwa nde tikuyeneka tikupatseni madate anyuwani. Tinabweraso pa 6 February chaka chino nkuzauzidwa kuti yayi ma case file onse a mlandu umene sakuoneka ku court
and amagistrate also amene kodabwa kuti ndiwo amene akuyeneka kutenga mlanduwo. Chonsecho signature yawo inali pa notice imeneyoyo. Titafufuza nauzidwaso za pa 12 March kuti yayi a chief resident magistrate ndo amwe atatenge mlanduwo. Koma masiku awiri apitawo tauzidwa kuti a chief resident magistrate sakhalanso available kupezeka pa tsiku limeneli, koma mwina tidikire miyezi ikubwerayo. Ndimene mlandu ulili sizikuyeneka kukhala choncho tatenga nthawi yayitali kwambiri kuti tifike panopa, andizi kuti patsa mafunso ambiri chifukwa chachani koma khotiko akupanga khalidwe ngati limeneli, akudziwa bwino lomwe unena kuti anyamata athu adikira kwa zaka zisanu kuti tizafike tsiku la lero. Sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP yati dziko lino litha kuchita bwino pa nkhani yothana ndi vuto lodula mitengo ngati anthu m'midzi angapatsidwe njira zina zophikira kuti asiye kugwiritsa ntchito nkhuni. Sinodi yati kubweretsa njira zina monga za mphamvu ya dzuwa komanso ndondomeko yobweretsa magetsi m'midzi zitha kuthandizira kuti anthu asiye kudula mitengo mwachisawawa. Zambiri mu ripoti ili la Patience Lunda. Izi wanena ni mlembi ku Sinodi ya Livingstonia Mbusa William Tembo pamwambo odzala mitengo omwe unakonzedwa ndi nthambi yona za chitukuko ku Sinodi ya SODEV mogwirizana ndi banki ya NBS mmwezi wa Chasimba boma la Mzimba. Mawu awo Atembo anati kubweretsa njira zina zophikira ni ntchito ya boma, mipingo, mabungwe komanso makampani. Atembo anati iso ni nthawi imene anthu akuyenera kuziwitsidwa zakuipa kodula mitengo. Tenti wathandizire anthu tipeze njira za magesi a dzuwa a sola kuti akafikire madera onse, makamaka osati magesi ongowunikira koma kuphikira. Bungwe la SODEV likugwira ntchito yobwezeretsa chilengedwe yomwe ikufuna kuthana ndi kusintha kwa nyengo podzala ndi kusamalira mitengo yomwe yadzalidwa. Wapampando wa board ya bungwe la SODEV Astera Mwangonde anati akudaliranso anthu am'midzi kuti athandizirepo poteteza mitengoyi. Gawo lina limene lili lothandizana ndi aini yake akumudzi kuno kuti iwo achita on project iyi ndipo azitha kuyang'anira mitengo iyi okha. Pona izi banki ya NBS yachita mgwirizano ndi bungwe la SODEV pa ntchito yodzala komanso kuteteza mitengo 7,500. Kumbali yake mkulu woona za malonda za ulimi ku banki ya NBS a James Chiumya anati mgwirizanowu ndi wa zaka zitatu ndipo afuna kuonetsetsa kuti mitengo yomwe yadzalidwa kuti ikule bwino. Mgwirizano wathu wa ndi ife ndi NBS bank ndi SODEV ndionena kuti sitikuyang'ana chabe kungodzala mitengo yayi, koma tikuyang'ana kuti mitengo imeneyo ikadzalidwa ikhale kuti ikupulumuka komanso mitengo ija ikukula, kuti tisapezeke kuti chaka chamawa tikuzazalaso mitengo pomwepo tinazala mitengo ya chaka chatha. Kudzera ku ntchito yosamalira chilengedweyi bungwe la SODEV ndi banki ya NBS ali ndi malingaliro odzala ndi kusamalira mitengo 100,000 pofika mchaka cha 2027. Unduna ona za maphunziro a primary ndi secondary wati ukufuna kukonza mkumano mwezi wa Marichi kapena April chaka chino omwe ukufuna kuona mmene ntchito yomanga zipinda zophunzirira pansi pa Malawi Education Reform Program ikuyendera. Nduna yona za maphunziro a primary ndi secondary amadalitso Kambauwa Awilima yati ikuyembekezereka kudzamva za mavuto amene ntchitoyi yakumana nawo. Zambiri mu ripoti ili la Patience Lunda. Awilima anena izi pomwe anayendera sukulu za St. Michael's ndi Chankhomi m'boma la Mzimba ndi Rumpi. Poyankhula atayendera sukuluzi Awilima anati mkumano omwe achita okhuza MEP uthandizira kudziwa mmene achitira komanso mmene ntchitoyi iyendere kupita chitsogolo. Iwo anati sukulu zina zikufunabe zipinda zina zophunziriramo koma anati zomwe zamangidwa pansi pa ntchitoyi zikuthandizira kuchepesa kuchulukana kwa ophunzira mkalasi. Pakati pa mukudzoti ndalama yakwacha inaluza mphamvu isiri mwa mphamvu ngati kalekale tikuyenera tikhale ndi meeting imene ikubwera kutsogolo kumene tikhalirani tione kuti kodi ndimene ndalama inasinthira tikhoza mangabe mabloko okwanira kapena tisintha komanso ngati sangakhale omwe aja kodi tiyang'anenso njira zina ziti. Sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Kutani Hala omwenso ndi phungu wa dera la Mzimba North East anati pali kufunika komanga
zipinda zina zophunziriramo. Tikunena pano masukulu block enaku adakafunikabe akatolika anatithandizapo ineso nathandizapo abwera koma chifoti anandanena akale kuti paikondeni pano ana ndi ambiri ufunika kuti atonjezere mwina mablock ena awiri atatu cholinga choti ana onse azitha kuphunzira bwino mofatsa bwino komanso mudzapeza nthawi zina klasi ana makhala 100 molomo timwina kana makhala 40 50. Ndipo kumbali yake bwana mkubwa wa boma la Rumphi a Emmanuel Bulukutu anati bomali likukumana ndi vuto la kuchepa kwa aphunzitsi. Pansi pa ndondomeko ya MEP boma likumanga zipinda zophunziriramo 10,900 mzaka zinayi ndipo cholinga chake ndikupititsa patsogolo maphunziro. Ntchito iyi ndi ya ndalama zokwana $210 million zochokera ku boma la Malawi, World Bank ndi Global Partnership for Education. Tipitiriza kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. Kupitirira ndi nkhanizi mu ripoti lathu lapadera, Brenda Kayo akubweretsa poyera momwe amayi oyembekezera mdera la mfumu Matekenya kudowa akuvutikira kamba kusowekera chipatala chomwe chinasiyidwa kumangidwa zaka 11 zapitazo. Ripoti ili likufotokoza za nkhani ya amayi wa zaka 26 yemwe anaberekera pa njira kamba kavutoli. Lidali lachinayi pa 9 January mchaka cha 2020. Tsikuli linali la chisangalalo kwa mayi Vignes Banda wa zaka 26 wochokera mmudzi mwa Matekenya kwa mfumu yayikulu Msakambewa mboma la Dowa popeza amayembekezera kubadwa kwa mwana wawo woyamba. Koma chiyembekezo chimenechi chinadza ndi chisoni pomwe amalingalira kuyenda mtunda wotalikira makilomita 31 kuti akafika ku chipatala cha boma cha Dowa chomwe chili pafupi ndi mudzi wawo. Munthu umayenera kulingalira kaye kuti ukayenda mtunda wautaliwu kamba kwa kutalika kwake komanso kuyenda m'mapiri ndi m'mitsinje. Msewu omwe ulovuta kudutsa magalimoto anthu amayenera kuyenda pa njinga ndipo ena amayenda wapansi. Ndipite kuboma chifukwa chakusowekera ma transport. Ndizomvezene kuti transport yapezeka kauso yakwana ndikuti wona transport akuchecha 18,000 kuma munthu mmodzi ndi paene khasini katiso kuti ndikaranika ziphikira aine akhale guardian ndikanyamuka ndi guardian ukhanga 36,000. Pomwe nthawi imafika 6 koloko madzulo Abanda adayamba kumva ululu woti nthawi yobereka mwana wawo yakwana ndipo adanyamuka ulendo wawo wopita kudowa pakabaza. Ndipo atafika pa njira ululu udafika povuta zomwe iwo ati sadakwanitsenso ulendo wawo malo mwake adapempha kwa bazayo yomwe anali wachipere oti sadakwatiwepo kuti awathandize kuwabereketsa mwana wawo pa njira pomwepo. Katikati mwa njira zinthu zitavuta ndozine kuti anthu muja kumanitsitsa kenaka nikumachira nyamara uja anaonera kuti bereka kwa ine tili nkatimo titabereka pamene timatenga so mwana uja mupita naye kuti mupita naye kuchipatala tsopano kuti akamuone kuti kodi zili bwanji. Iyi sinkhani imodzi yomwe yachitika mmudzi mwa gulupu Chimuka. Iwo ati pafupifupi amayi atatu nawonso abadwitsana pa njira chaka chino. Zinthu za manyazi chomwe munthu ene ife pano tili ndi manyazi msindikha timarikodi kwathu kuza kuziba koma same ekhayi kwa chaka chino chinso zichitikaso azimayi atatu agulupu Nkhwele ati mavuto omwe amayi akumana nawo mmudzimu ndikamba kakutayilira kwa adindo. Iwo ati kusiya kumanga chipatala chomwe chinayenera kumangidwa mmudzimu ndi zomwe zaonetsa kuti adindo ndi olephera. Pekeza pa 15 January 2014 ndio ntchito ija idasira pandera kodi kuti kuyambira nthawi imeneyo sitikudziwa kuti kodi ndongosola lake layo kudza chipatala chipati. Chaka cha 2013 anthu akwa Matekenya anali ndi chiyembekezo ndi chisangalalo pamene boma linayamba kumanga chipatala chatsopano kuderali. Chipatalachi chomwe chimayembekezera kuthandiza anthu oposera 45,000 chidayamba mu nthawi ya utsogoleri wakale mdziko muno wa mayi Joyce Banda. Ntchito yomanga chipatalachi idapatsidwa ndalama zokwana 237 miliyoni kwacha mu ndondomeko ya chuma ndipo inkanena kumanga chipinda chochilira amayi, malo osungirako matupi a anthu komanso nyumba za anthu ogwira ntchito pa chipatalachi. Kampani ya Ziwiya Construction ndi yomwe idapatsidwa ntchito yoti imange chipatalachi. Koma utafika mwezi wa January chaka cha 2014 ntchito inayimitsidwa mwadzidzidzi
zomwe zidadabwitsa anthu am'modziwo. Ndipo patha zaka 11 tsopano Chisileni kumanga chipatalachi. Ndalama zomangira chipatalachi zili kuti? Ili ndi funso lomwe amfumu achimoka ati anthu amdera la Matekenya ali nalo. Ola kwa ndani, ola kwa ndani, ola. Chipatala chathu chidapita kuti ndipo chidamangidwa kuti tili ndi mafunso yochuluka koma mayankho amene akutani akuvuta. Mfumu yayikulu Msakambewa inavomereza kuti anthu a Matekenya ali ndi mavuto kamba kosowekera chipatala chachikulu, ndipo ati akuyesetsa kupempha kuboma kuti awathandize ndi chipatala. Kuti chipatala chimenecho ndithu chimangidwe kutenga ni fulo la anthu limene lili kumeneko kudziwa kuja nkufuta kaendera. Ndipo kumapezeka kwambiri mwina imfa zokhudzana ndi zauchembere sochoterekana kwambiri ndi chipatala kuti wafupi kuendecha kuti kilomita ndiwo kumene kuja kusika kudola kupona. Mafumu a ndelali ataona momwe anthu awo akuvutikira kupeza thandizo la chipatala, anasonkhetsa ndalama zokwana 12.5 miliyoni kwacha zomwe anamangira chipatala choyembekezerera. Chipatalachi anachimanga ndi malingaliro ofuna kuti chizithandiza ana achichepere okhaokha, koma ataona kuti anthu am'modziwo akuvutika kupeza thandizo la chipatala, anachika kuti chithandizanso matenda ena monga malungo, chifuwa ndi ena. Ndebe pani ndipo imene zochilepa njira zimachotsulemo ndipo wadampa oluona zinthu zosaona munjira umaona uchembere mzimayi apopo aluchira mwana ngasiye ono usiku ngazikutha bwanji. Ndipo mkulu ona zomangamanga ku nduna za umoyo ya Sanderson Kuyeli anavomereza kuti chipatala cha kwa Matekenya chidasiyidwa kumangidwa zaka 11 zapitazo kamba kuti mchaka cha 2014 anthu anazembetsa ndalama za boma zomwe zimatchedwa kuti cashgate. Cha nkhani yokhudzana ndi kuononga ndalama za boma, nkhani ya cashgate, ma contract anayimitsidwa komanso napezeka kuti abale ambiri anatithawa andi zinapezeka kuti boma kunalibenso ndalama. Woyankhulapo pa nkhani ya za umoyo am'maziko Matemba apempha kuti chipatalachi chimangidwe msanga kamba kuti ufulu wa anthu olandira thandizo la chipatala labwino ukuphwanyidwa. Zoti malamulo a dziko lino nakuti paende chipatala osachepera pa 4 km radius. 35 km zimene akuyenda pano uwonde kuti azimayi anamaso adera lero ndikudakutika kwambiri ndi malingaliro a USS coverage 2030 komanso mala 2063 komanso ndondomeko za health sizingakwanitsidwe ngati zimene sizitheka. Sizinadziwike ngati boma likwanitse lonjezano lake pomwe amayi okhala kwa Matekenya akupitilira kuberekera pa njira. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomito yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wabwerezanso kuti ali ndi mayankho pa mavuto achuma omwe akuta dziko lino. Nzika za maiko ena zamangidwa poziganizira kuti izimachita zachinyengo pa malonda awo. Ndipo munkhani zina ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjere ya Dayang